أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين بحرمة طه وياسين. جماعة المسلمين میره مانگله پرالا تایی میره سایدیمه پینیا کودین اسلام حمد تکرا تزخوالی نامن карши амаро господари тайяратчия Аллах ҷелле шаънуҳу кулестарсем олесте явер девел нане лескелетане оистокия тай западия осио господари тарасудно диве амен лескересиям ем корилесте да ек диве кайранамен. Тарцело акава пътешествие, тарцело акава баро круго, лестарте ава ем килесте тейранамен, најважно бутитани тейранамен килесте чиста сарсо биасалира, бизо гребја, бизо кусуира, бизо гунахја. Белким ки апсолутно смисла акава на невозможно, ама ек инсани иманеа тейрангапе ко пиро господари гейнелапе числа. Подолеске сарсова кергя Шех Саадеддин ел-Джибави Я Ханнан, Я Меннан, Таваффана алел иман. Ей Ханнан, ей Меннан, ей најжаловитно, кет кале амари душа, лела ки состојба има лескели. Иншааллах, ака ја чест Аллах субханеху ва таала аменге е муъминенге овозможинел. Салавати целосно поддршка. Хем селами теовел упрал Хазрети Мухаммед Мустафа алейхиссалату вассалам. О последно пейгамбери тари халка пейгамберинге. Со девел бичал јале машкара демеске речаве теовел урреко хем модели сарваляни о Кур'ани азимушан те халовелпе, сарваляни те тумачинелпе, сарваляни те живинелпе, оле мукляле амиги сар урре. Одолеске да Кур'ан азимушан деламалок те следина е пейгамбере алейхиссалату вассалам. Памен кијакаја тема кергем низа таро Дерсија, ланцо таро Дерсија, коте објаснингем важна детајла, те шај целосно слика те разјаснина ки годие шунаваленгери, е джемаатескери, е муъминенгери, башо следи ба Хазрети Ресуле алейхиссалату вассалам. Те дена тумен годи цело последно вакти кергем сохбетија, ваза насихатија, прво те пенџара е пейгамбере говори важно по ислам. Од тева кергем кај те пенџара кој си о пейгамбер? Кој тано Хазрети Мухаммед алейхиссалам? Тано ек котор иманестар.
мангеате комплетиринето имани, мангеате кере имани, бизоте пенджаре е пейгамбере, имани на гейнела. Кој вакерга? Имам Ебу Ханифе, Нуман бин Сабит, ради Аллаху ан, амаре мезхебе скоро имаме. Сар вакерга, ек мануш те прифатинел Аллахе сар девел, сар господари. Пачала кај девел си екутно, сем лесте девел јавер на не. Велякин Хазрети Мухаммеде на пенджарел. Hem te vakerel mena canava koji si Muhammed, akava insani imani celosno nane mu'minida nane vakerga Ebu Hanife. Odota ramen celo yek dersi kerga. Hazreti Muhammed'e te pencare tano kotor iman estar. Нашти иманите саставине которо колин, те на пенджарганте пейгамбер. Пали јакаја дискусија, јакаја тема, со отприлика перела кодујто котор шехадет еста, нали, ке да оваја муслимања, ке да вакераја одија сведочно изјава, амен, Sophenaja, ešhedu en la ilahe illallah, svedočinava na nejaver devel sem o Allah, wa ešhedu enne Muhammedu Rasulallah. Hem svedočinava Muhammed si Allah estar bičaldo peygamberi. A kavajtano oduito kotor tari svedočno izjava so rodela pe obligatno Overnico te potvrdinelle. Cibjaja te vakirel, kalbeja te potvrdinelle. Oduito kotor, o prvo kotor su i ilahijat, povrzimo Allahea, la ilaha illallah, na neja ver devel samo o Allah Teala. Akava si ilahijat. Ali akava duito kotor, svedočinava Muhammed alaihi selam si peygamberi, Акава ферелаки категорија нубувет. О нубувети Ресули зишане скоро те наджанаја кој си ов, сар си ов Ресули, сар си ов неби, сар си ов хатемен неби. Онда ни имани као веламенда, ни му'минја. Мангеа Хазрети Мухаммедеске дискусија, Мангеате праве важу насихати Хазрети Пейгамбереске, јара мангеате садине о љубов Пейгамбереско, кој владија, ки фамилија, ки туте, ко семејство, трујел туте ко општество. Прво тема со валяни ек амаро муриди, те насочинел бе, те пенџара, кој си Мухаммед алейхи селам? Жалосно и охали авдисутне муслиманенгоро со важна, темелна информација, джандипа илими, башо Хазрети Пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем, нанелен или тане недоволно информирани. Акавају резултати акале ахири заманеско. Одевел те аракеламен, тари ситуација те на пенџаре, те пейгамбере, а те прастаки џума. Те ане салавати, а те наджане Хазрети Ресуле алейхи селам. Те на ове прецизно кои информације башо Хазрети Пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем. Пали јек додатно тема кергем лафи со продолжинела и лекција таро пенџари бе Мухаммеде скоро алейхи селам
Кулгем ки дискусијате манга, амаре мангле Ресуле. Емо до тесова кергем, од темелно дефиниција, нашти и иманите овел управ аменде, совршимо имани, целосно имани, комплетиримо имани, джикоте амен на мангаја е пейгамбере више билямтар амаре нефсија. Агатар амен дикаја Курани кери места, кај пейгамбери алейхи селам тано попаше муъминенге, него ленгери собствено душа. Кој кас мангеа ов олеа каовел о хадиси шерифи споделингјан, хем укажингјан ко факти кај основа иманески си, те трудинето те мангее пейгамбере, саллаллаху алейхи ве селлем. Јек инсаните нанеле одија емоција ко калби, ко вило, љубов према пейгамбери, мангипе према пейгамбери, џанен кај одова инсани ко калби трунка и нестар нанеле. Нашти садинела пе иман ко колин, верба. Ко колин, ко калби манушеске, те нанеле мангин хем љубов према пейгамбери саллаллаху. Јек пример те давтумен, мануш мангела те садинел јек лулудик, али те нанеле пуф. Чивјај лулудик салде копани. Одија лулудик на не те екзистиринел, ка шучол хем камер. Агар да јек инсани ко калби, те овеле информације кој си Мухаммед алейхи селам. Те пенџара е пейгамбере лелеј лекција. Али набијасавило ки лесте љубов према пейгамбери саллаллаху алейхи ве селлем. Сар Хазрети Омер радијаллаху ан со пенга, ја Расулаллах, ме тут бут мангава. Повише тармидај, тармодак, тармочер, тармобарвалибе, тармевладја. Расулуллах саллаллаху алейхи ве селлем скоро џевапи леске сосине, еј Омер, джикоте на мангеама више билам те нефсестар. Коркори тутар демек. Те гудле хајатестар. Те одрекнинету. Баши манги. Камил иман, совршимо иман и киту те надоресне. Билам ке да пренесингем акаја информација. Вакергем пандајек хадиси шерифи, ке да јек бедуини чивгја по шеротаро удар. Джикоте о пейгамбери алейхи селам сине. Ки џамија, сохбети и кереласине, вазунаси хати џематески теласине, од ова бедуини чинавгја пейгамбере скоро лафијем сова гергја, ја Расулаллах, ме намазите кылдингјун како вавли ко дженнети. Рамазаните постингјун како вавли ко дженнети. Кучрајек бедуини пустинско селјако. Расулуллах алейхи селату ве селам леске сова кергја вака куве ко дженнет.
дека на о критериумија, о условија за текуве ко дженнети е бедуинески савесине, те кылдингюм какувавли ко дженнети, оручите и кетнюм какувавли ко дженнети, набројнел, парафразиринава и ситуација, на цитиринава хадис. Али Хазрети Омереске условне манге е пейгамбере повише да, тари дай, таро да, таро кер, таро барвалибе, тар тибути, тар тевлядја, тар тиромни, на билям те не все старе Омер, на улочи ки крајка, те не все стар да повише ка манге. Маман, соске, мануш соске вангела печаве. Тумен пучлен, тумен нега. Соске мангела покер. Соске мангела обарвалипе. Соске мангела перомња. Педијапе даде соске. О резултати, о себепи. Тано соске мангела пе пес мангела те угодинел пе душаке па мангела лене магјара ракела омир. Угодиндор пе нефсеске мангела не. Ки суштина сасо мангеаси те угодинете душаке. Па Ресули Зишан алейхи салату веселам сова керга и основа башо сао мангињасио нефсие и Омер. Ту мангеате дијада те чавенда, те евладенда, то барвалипеда, те дијада те дадеда, те угодинете душаке, а мева керава имани си, англедер одова, те чиве пейгамбере, англедер ти душа. Со значинела ке да мангеа е пейгамбере, ка кере гукјасо на мангела ти душа. На подржинела од ова и ти душа. Черкоавела те нефсеске, паравела те калбеске, иман си акава, јок локум на, хурма на, шербети гудлипа на, о черкипада некад кавањаните гълтине, со и против ти желба, против то кефи, против то комфор, али ка кере од ова со рабуля алемин мангела, те манглям маман. Ево вакерга, валлахи, ја Расулаллах, какава моменти ме тут повише осетинава ком околин, повише мангалату ме собствено душата. Со скесарина мен джинекте шајте изјавина ек мангине пейгамбереске, али дали си ем спремна мен те жртвуинава родживди пе пейгамбереске? Ем те докажина о присуството рочачутно имани коколин. Дали си ема мен спремна те жртвуинава ро барвалипе исламеске? Дали си ем спремна у најмала рака те жртвуина о комфор, о рахатлыко хари? Ем те оваки служба е девлеске, те вакерај девлеско ро чачипа, те бувляра девлеске ри вистина. Ем баш и одија вистина, те вакерај и правдина, иако тали против аменде, иако тали ој черки, а кавајтано те манге пейгамбере алейхи селам више тарто нефси. Те манге пейгамбере алейхи селам више тарто нефси на изјава чибјакери. Те манге пейгамбере више таро нефси тано хали со живинела бе. Илмул хал тано. Халескоро илими. Практично илими. Те мукето конфорен те кере хизмети. Си кавела дали си ту ашки према то пейгамбери саллаллаху алейхи ве селем. И дујто тема те следина е пейгамбере си не љубов према пейгамбери алейхи селем. Кратко секвенца мукавата росвако сохпети со джијакана кергем ки тема те следина е пейгамбере. Прво ка пенџаре пейгамбере, дујто ка манге највише пейгамбере тароса. Трито сосине те следина е пейгамбере вакерге. Со значинела те следине о суннети е пейгамбереско. Суннети си пейгамберескери пракса вакерге. Сар ов халило туда те халове си суннет. Сар ов тумачиња о Курани туда агјахарте тумачиње о Курани су суннети. Сар ов живинја имплементириња ки пракса о Куран азимушан туда агјахарте кере си суннети.
Следи нејате пейгамбере, значи нела. Дром пейгамбере скоро, значи нела. Ехли суннет, паше узало суннети си, ја. Следи неја о постапке пейгамбереске. Лескери траекторија тиреа. Основно амаро тумачи бете следи неја пейгамбере, со значи нела. Основно амари дефиниција суннети пейгамбере скоро акава, кеда пенаја. Со значи нела, со мангајате вакера. O Kur'an yazılmışan o din İslamiyeti halovaya sarsoğuz halilo, tumaçinaya sarsoğuz tumaçinga, praktikuinaya la andaraya la kotan, sarsoğuz andarga la kotan. Akavasi sünnet. Yoko peygamberi tumaçingale sarsoğuz socanela amen dengemle yaver značaj. A uravgatu ko peygamberes kereşeya, akava sünnetina ne? Ковори да те мангете изгледине ки форма пейгамберескери, тој суштина на шавган. Тој чор муклян ко оправдание кај си пейгамберескоро суннети, мисвако ка употребине, парфеми ка употребине, дуј рекјатја техијатул меджид ка кълдине ки джамија преттекуве, Ali sar o peygamberi aleyhisselatu vesselam halilo sar tumačinga, sar praktikuinga te izostavingan akava sa akava ostalo najletan hem vrednost. Ni tu nagrada anglo Allah subhanahu wa ta'ala. Odoleske akate sovakergem o sünneti ulavgem ko sünneti zevait hem sünneti hüda. Sünneti zevait obična sünnetija. Soskio peygamberi aleyhisselam posareko lela Hazreti Cebrail'e star urneko, peşeya lela Hazreti Cebrail'e star urneko, o misvako, o parfemisa odolatane sünnetija zevait, ali sajtane obična jednostavna sünnetija, ali sünneti hüda, tane sünnetja so devil naredinja e pejgambereske, nasočinja e peygambere dengale pravco Hazreti Resule, evo dola sünnetja Allah estar si dende e pejgambereske, tajo peygamberi odolea orijentirinjape sar individualno ličnost ki Mekka hem ki Medina, ki odija doba. Odoleske ov pe ahlakoja razlikuinjape vaverenda. Aka te citiringem hem o hadisi šerifi, kaj na ovela kıyameti cikote miro sünneti na našavela pe, aka te sine odova hadis šerifi. Na ovela kıyameti ciketa o sünneti na našavela pe. Pa koj ka cangavel yek sünneti, del beleske šele šehiden gele sevapya. Yek şehidi cala direktno ko cenneti cemaati müslimin. Kolay tane sünnet ya so bister dile puçlem. Kolay tane odola sünnet ya so izostavingemlen ko ahiru zaman hem tane işareti kaj više avela u kraju je svetoskoro. Kola sünneti našavdino. Sarva kergem ittihadi ümmet našavdilo. Soytilo tefrikay ümmet. İttihadi ümmet o ekipe ümmete skoro. O da var našavdilo. Rabbul Alemin ayete akava sünneti Resuleske aleyhisselam zapovedin geldi. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرُّ. I kerentumen ko Allah eskoro šelo. Koji si Allah eskoro šelo? Kitabullah, peygamber eskoro lil Kur'an-ı Kerim.
Хај суннети Расулуллах о живото е пейгамбере скоро лескери пракса. Акаваси Аллахе скоро шеловиеке лафеа о шеријати. Аллахе скоро закони им канун. O ekipe İslameskere pralipas korosi Peygambereskeri praksa so živingala. Odoleske vakerga i kerentumen ko Allahe skoro šelo, hem maulamentumen ko kotorajem grupacije. Makeren ideološke grupe, ideološka frakcije. Maulamentumen ko kotora. I kerentumen ko ekipa. Akavasi ittihad. Oulay basi tefrika. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sovakirga ko ekipa isi rahmeti, ko ulayva isi Allah estar azap. Ake yek sünneti sonaşar salim. Butlo keste İslam'e skoro pralipa şay layale telalopre. Ali počituinaya i brada. Ičo. Polo keste ka paga o cemaati, polo keste ka rumina o pralipe, polo keste telopre kala akava ayeti kerime, so devel vakerge ikerentumen koji ekipa, amen posigate kačak ulajba, nego te murava amaričo. Kori amen na sučingema. Kova sünneti na şafsalilo. Kole sünneteske o peygamberi vakerga aleyhisselam te na şafga pe akava sünneti koyi kacam gavelle şele şehiden gere sevap ya nagradav devel kadel. Eciri kadelle ko sünneti. Pe merhamet esta. Posle su vakergem o sünnet ya so naşaf salile ihlas naşaf salil. İhlas te ovel koto kalbi kiti namera koto niyeti kada yek buti kereala mujalo devel iskreno nameraja. Bizo te servirine odija buti koja e džianeske. Te ne očekujine pofalba je narodosta. Te kerejek hizmeti te ne očekujine vozvrat od olesta. Nego te ovel tu ihlas te vakergumle Allaheske koanav narodoskoro mišljenje lengoro stavi lengeri pofalba ya da aplauz. Amin kya kaya nevi doba like naroda. İhlas si akava. Sa so amen keraya. Hem servirinaya angloyaka narodoske. Teşay istakninaya amaro ego. Akava rijatano, sprotivno, tari iskreno namera Allaheske. Heminaja, amari buti, teşay şujarayala, angloyaka, vaverenge. Allah subhanehu ve teala vakergam, kai akalestaro gradinela pe, hem akala bukana na gradinela len sevape. Soske, vakerga ki svako buti isi yek devel yek gospodari sa storinga. Yek buti dolingan te kerela duye namerenca. Hem Allaheske hem o narodote dikel, akate već kergan duy devela. Odoleske riyatano şirk vakerga Hazreti Peygamber aleyhisselam. Şirki hafi garavdo şirk. Keda yek buti kerela pe angloya ka narodoske. Pa Allah Teala odole vukatar cidela pe vakerela mena mangava akava ameli. Mena sim zadovoljna akale vukatar. Mukava te nagradinella odovato devel kaski kerjanla leskoro devel koisine o yakay narodoske. Pa kava keren ko sudno dive. Ya Rabbi me akava kergum o sevap yakay.
Какерел па денгја туке те ороховамно девел. Одола сине мануша каске сервирингјано дова хаири со кергјан сервирингјан анголенгере аќа лелан ли пофалба. Лелан ли о аплаус. Чали лоли то его. Одоја сине ти награда те ховавне девлестар мандар соро де аканато. Одова на сине кому анав. Мен на хеминава му бари пева веренца. Тербуйне кој ек девел, тук кергјан повише девеля. Ојаќа народоскери да лелан леко тан девел. Одолеске да постојнела од ова хадиси шерифи, од девел на дикела ки тумари, ко тумаро авруно изглед, него дикела ко тумаро калби о нијети. İhlas si sünneti riyasi şirki hafi akava da sünneti naşaf salil. Her da asaf ke primeira kola sünneti ya naşaf salile dengem ki tema tesledinae peygamberi skoro sünneti. Ekana последно тема каја серија дерсендар, авела авдисутно дерси, али белким кажалпе ки исто тема левел 1, левел 2, левел 3, левел 4, ја каван повише. Дерсе ки исто тема. Шајте кераце, лонила ја кале темата. Сај ки суштина те следина е пегамберете, педжарајте пегамберете, мага е пегамберете. Авдиве и цена валяните дискутири. Тамам бе аје ка манга е пегамбер. Ка читина лила, ка дружинамен кој или мескере мечлисја, ка сиклова шо пегамбер. Ка следина Хазрети Ресуле алейхи селам, ама и цена калецкери кобор на дискутириње. Ковор како штинела мене пегамбери скоро суннетите оживињама калас мене. Те уште еке неправедно владарецке те вакере, еј, ту греши, Стоп, ајар. Ма користине чоролен горо дуго за те извишинето ко дунјалоко, емте за господарине марушенца. И судбина е чороленгери на ште овела ко терева ста. Маков ко хако е народоскоро, ту на ште одлучи неја кој како е у кибути, кој на нете у кибути. А од ова десингјапе, учиме джанде чаве амен бичалгем не наври. Коленгере танам утлем биджанден те године намен. Олако каранлыко легаре намен, амен гео живото керелале паро. Ем сасо десинела пе авдиве трујал и романи, судбина си заслужимо. Бут нешто ваке грунт која кала до и лапје послед. Кај одола канабре, кај одола гогјаем калби акавате халевен, кај одола имања акавате подушинен. И цена има нескери. O Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ki tema mirača kava diskutiringem, kobor sine rastujimo so narodo. Na odaziminge pe kileskeri peygambersko misija sar akariba ki vistina. Ke da Allah počmingete keren pe intrige. Ke da Allah kotan imaneske. Почвингете фрден ифтира упро пейгамбери алейхи селам кај сине обседни моја да делино. Кај труја лесте и си демоња. Те радуинен пеке да тарија каја дуњаја накле лескере муршачаве па вакерге тусијан ептер чинавде со ескоро. Ке да почвенгете прогониненте палдене верникон. Коса одола паре дивеса.
Ке да почминге ehli iman manuşa tövün iskuşime najpare iskušenija. Ammar bin Yasir tano o ashabiye peygamberi skoro aleyhissalatu vesselam şof berş popuroje Resul estars. Ali nikad nahemingja peko širk. Napoštujingja javer hovavno devel. Živingja maškar o mušrikja ki Meka, iako leskere korenjata ne taro Yemen, pleme Kahtan, leske ki годи никад насине логично мануш те поклонинелпе баш и статуа, лендар те родел бах, састипа или късмет. Ке да шунгяка јо пейгамбери алейхиселам ке делапе еверниконцар кокер таро ел Еркам ибни Еби ел Еркам радијаллаху ан. Од ова кер да навкерена сине Дарул Еркам и прво исламескери медреса. Сине кер акале асхабе скоро. Ракјакоро, тајно, ке денапе. Дали сине биш Аммар бин Ясир вакерела ке да гилум и прво рад одоте. Англудар диклум ме амале Сухейб ер Руми соскјамен сариле тајно. Джаја си неко состано ке пейгамбере. Се о мушрикја къздинге, холянге, ки намера и судекерен, свако и еке со ка слединеле пейгамбере, а на неле пикота рибари фамилија, навела таро угледно племе. Те казнине леагар опасно, те овел примерен поука, те овел дар. Джико когало ваверенге гогјакете ор. Те наосмелинен пеко Мухаммеде скоро дром текуве. Па Аллах тајно ке де напише. Ке да дикла Сухейбе на вакерга, Сухейб тудалико пегамбери медалю. Него вакерга Сухейб сороде акате. Доза, таро несигурност. O Suheib'da direktno na vakirga, so sorodela uvodote. Mudro odgovoringa, Ammar, izgleda o isto problemi angamen ko isto udar. Dikena, peygamberena andinena, ki medresa alemna vakerena, baš o islam alemna penena. Asavko, opštestvo zamislinen. Насмејнеате вакере кастеджај ко Мухаммед алейхиселам. Со примињан дини ислам. Со сијанту муъмини муслимани. Нашти? Него ка пазинете лафја. Баш оторо безбедност.
Аскер и цена има, не скери дискутири на јакана. Наса сока мангете вакере. Аммар бин Јасир заедно Сухейб Ер-Румија кувена ко Дарул Еркам одија рат те изјавинен по шехадет е пейгамбереске хем те овен муслимани. Уле муслимани. Али со понаодо приминген о ислам, кувген ко дини, превземинген Мухаммеде скоро вахи ко тумаро колин, почминген те студиринени религија, ки одија тикни, керутни медреса Дарул Еркам, почмингја о ислам те променинел тумаро однос, тумаро понашај, кергјатумен којек илимием ахляко, више кересием приметлива. Насијано пурано. Лескери дајем дат на уле противникја леске, амо уочинге кај си промена ко Аммар бин Јасир. Па керге мочаво, туја сој, а мен на дикаја ништо лошно ки туте, ко буд баро хаири кувјан. Ама дали ту джанеа со шај овела амаре кереске, со скјамесием дошлакија таро јеменакате, ки мека тега ни наштикувија туке да мангеате живине. Мора некој таро угледно племе, те дел гаранција баши туке, те лел туко химаје, ки заштита. Коле скоро племе, ем тега ни ту долбинеа дозволате живине ки одија дис. А мен сием дошлакја вакерел. Джанеа ли со шај десинела пе аменге, ту со слединеа е Мухаммеде. Хем сар шај ту амаре девеленте негирине. Ко од ова моменти ко лафи кериба ленгоро типно девел перела пат. Касте родена сине, късмети бах састипе, пагела. Аммар бин Јасир ки медреса е пейгамберес кериси. Дикен сар постапинела пе родителенцар, а кава јаменге да урнек. Дик ми дајува керга модат, а кава со третиринајале сар девел. Свемишно сила, со шај променинела амари судбина, со шај ракела аментари белја им несреќа. Песна спаси. Песна штите куртарине. Па гляпе распарчин гляпе. А кавали девелко. А керга лега рамен ко Мухаммед алейхи. Цело кер Јасир одатле скоро и дај Сумеје хем скоро потикно прал Абдуллах приминена од дин ислам џемати муслим. Али исто агар кидар. Ебу Џехил ке да акава хавела халола договоринела пе углед на мушликон цартари Мека те казнинен цело фамилија. Со ске прво урнеко цело фамилија товен муслимања си амарескер фамилија. Цело кербле муслимања. Ебу Џехил да рада сине. Осине таро Бену Махзум јек племе. Ола сине секогаш ки потајно надпревар пейгамберескере фамилијаја Бени Хашим. А кана пейгамберлуко да дендилоко од ова племе, леске инати соске амаре племе скларна, не? Ке да джана омануша узало пейгамбери алейхиселам иманителен муслимањата овен, ов од ова дикилале кај Байрула Бени Хашим племе, е од ова хасени према
од ова кабиле, тано јектаро себеп ја јасно те родел подршка вавере лидерендар, авторитетендар, цело фамилија Аммарескери те казниненла. Ем те овен пример ваверенге дали шаја гјарло кесте текувен кој исто. Со керена дикен, со најсигата те завршина, Астаренален джемати муслимин дискутирина е пандекрум поновинава и цена, те следине е пейгамбере сој. Керавена пани одат Ердоан, пуродат Јасир ради Аллаху ан, емидај Сумеја, кодова керав до пани, оленгоро шеро топинена, и черенале котато керав до пани, ваздела. Ка слединели е Мухаммедева керен. Леакава ки пичуминте му кафту. Панем чивена ленгоро широко керав до пани. Спремна ли си? Баш вакава предизвик? Скарате керелте, плескавице, орденеира, разна гудле, правта манге ек банана, фрде ек портокали, кралска урме исима. Асавко, хали, ем те потврдине мани сима имани, гик сој и цена иманеске. Джанена од ја ситуација Ебу Бекир ради Аллаху ан, ровела си не пушена соске, ровеа на не ништо, сој го ти. Дари манге о Аллах Теала те набистрелма. На клум цело периоди бизо проблеми, со ја каја го те одевел на бичалгјама, ге ниса во проблеми. Дали одевел мам бистергјама, дали мислим да ро бистерде? Соске свако ек му'мини према пидереджа иманеске ли добинела им по искушение, да. Нашти некој те вакирил не улюм муслимани, ака нака ова брахат. Нашти некој те очекуинел не улюм уреди, ака на манге сака срединел пео живото. Манка овелма хармонија коке. Од ова и незамисливо соске помешињано светија. Ака ва свето и дерте скоро, мукакоро искушение скоро свето. Орахатло кој мо комфори ден до ахиретест. Сарва кергем кова аетите памтина, анке буд дуито аети кериме. Зарем мислинена о народо, о джијани, о мануша, каовен муклете вакерен, амен веруинаја. А узало това те на ове изложиме кој искушение. Тародова керавто пани, Аммар бин Јасир вакерела диклюм сар ми дај модат очамја почмингете топинемпе. Диген мануште овеле те мучинен оле на недобором дук когор мучинена лескере фамилија. Полокој те мучиненто него те дике сар мучинена те мангле. Нали одола панцирија иси, таро железо, таро састрн, пинда степења. Одла ке да мареа ту, ке да кувеа околачи и сабја, пам кувела ко одова метално панцири те заштитинел е војнико. А савке мукле пинда степења ко кам, ко нанго бедени си не ленге уравдете тарел ленге римас, ке да и калгелен лендар ко одола метајла си не залепими ленгери кожа да таротел. И цена има нескери сар покине.
Кога дола дивеса Хазрети Пейгамбери алейхи селам дотар на кела, нашти ништо керела, панделес кереваста, најле пико, најле думота романуша. Па керела, еј, јасирескери фамилија издржинен, керен сабари какава искушение, аракаја амен ко дженнети. Акава лафи укажинела кајола камере. Олана променинге подини. Олана менинге о хидајети ваши забуде. Од ваши хадети кобор паресте покингел. Bila me buđe hilva kergaje su me jake međa navatu sorodea ko Muhammed. Tu diklan terno šužeju Muhammede gelan lest. Nakaj alotu ke džiko iman. Čumi nakava kipi, sinele tikno kipi taro ovavne devena. Te oprosti naftu ke va kergaje buđe. Sumeja radijallahu anha čungargaje kipe. Allah pašlargela, neko vorčene, posavena sine lako robedeni kokje, džike da nam uklapi duše. Upotipno pralle skoro Abdullah, sebe piso na meningja podini strelaja ma ingele mudarge. Ale skoro dat Jasir, taro soštar riga, duj vastajan duj pre. Ko silna bare uče grasta sine panle, Shibingelen kamshikoja, che da sidinge rasparcingele skoro trupo koštar kotora. Ammar bin Yasir akava dikler. Svedoko si. Hem na meningja podini. Na negiringja je pejgamber. Diken, manuške da kava kerel me Ka sledi nave pejgambere me mangava o dini islam, ama imaneskeri cena, sunneteskeri cena, Muhammedeskere dromeskeri cena da isi. A od ovaj sabari ku iskušenja. Maçı kuynen rahatlık o kıyakaya dünyaya. Rahat mı bulursun zindan içinde? Tu rahatli rodea kıyakaya zindana. Se peygamberi vakirgâi dünyaya tani zindana, mu'mineske, ama cenneti kafireske. Ici panda aliyakate me kaçinavav o vazu nasihati tayo sohbeti ku interes e sofrakete na şudrol. O devel kabulite kerala male prales koroniyeti sokerga avdi sutni sadaka rahmeti bereketi rızki nafaka slovate del leskere kereske alengere meitenge cenneti del inşallah. وآخر الدعوانا والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.